Jehova, ma olen võõras sinu ees ja majaline, nagu kõik mu vanemad. Ühenda mu süda enesega, et ma su nime kardan. Meie abi tuleb Issandalt, kes taeva ja maa on teinud. Issand hoiab sind kõige kurja eest. Tema hoiab sinu hinge. Issand hoiab su väljaminemist ja sisse tulemist nüüd ja igavesti. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb igavesest ajast igavesti. Aamen. Armas uusaasta kogudus. Võib öelda ka Jeesuse nimepäeva kogudus. Oleme tulnud Issanda kotta ja teda vaimus ja tões kummardada. Oleme tulnud tänuliku südamega ja oleme tulnud, et paluda temalt, mida meil ihu ja hinge poolest tarvis on. Tänane teema on Jeesuse nimel ja loen juhtsalmi Kolossa kirja 3. peatükis, see on 17. salm. Kõik, mida te iial teete sõnaga või teoga, seda tehke Issanda Jeesuse nimel, tema läbi Jumalat Isa tänades. Aamen. Istuge palun. Armas kogudus, kui ilus on see nimi, kui armas on Jeesuse nimi ja
Ja kuidas see nimi tõesti heliseb meie südametes, kui me läheme päevast päeva edasi ja teame, et Jeesuse pärast me võime issanda lähedale tulla, et Jeesuse pärast meil on igavene elu ja pääste ja et Jeesuse nimel me võime tõesti ja Jumala sõnaga kooskõlas me võime mõelda oma eesmärkide peale, uue aasta mõtete peale, selle suuna peale, kõik, mida planeerime uuel aastal. Iga üks saab ennast siin läbi katsuda. Et me kõike, mida me sõna ja teoga teeme, et me seda teeksime issanda Jeesuse nimel tema läbi Jumalat ja Isa tänades. Ja selliselt toimuvad vägevad asjad siin maailmas, kui risti inimesed kõnnivad koos Jeesusega. Ja Jeesus tegi ju ise paljus tunnustähti. Need tunnustähed olid kooskõlas Jumala tahtega. Ja me loeme, et need olid kirja pandud, et me usuksime, et Jeesus on Kristus, Jumala poeg. Ja et meil uskudes oleks elu tema nimes. Ja nii siis peavad need samad teod ja nendest hoopis suurematki, mille tegemist jüngrite poolt ju Jeesus ise ette kuulutas, ikka olema selle sama ülesande teenistuses, mis Jeesuse puhulgi, sest Jeesus jätkab oma tööd meie kaudu, meie keskel, päästemissioon, selle missiooni realiseerimist, Järmas kogudus, suurim ime, mis võib inimese juures sündida, on see, et ta hakkab uskuma Jeesusesse. Et ta hakkab kõndima koos Jeesusega. Veest ja vaimust uuesti sündimine, taevast alla tulnud, tõelisest eluleivast, see tähendab issanda ihust ja verest osa saamine. Ja see läbi igavese õnn, igavese elu, igavese rõõmu. Leidmine. Esimesest Johannese kirjast me loeme, et seal on kirjas nõnda, mida me oleme näinud ja kuulnud. Seda me kuulutame ka teile, et teilgi oleks osadus meiega. Meie osadus on osadus isaga ja tema poja Jeesuse Kristusega. Ja me kirjutame seda, et meie rõõm oleks täielik. Ja armsad küllab seda tuleb meil meeles pidada ka siis, kui püüame mõista seda Jeesuse tõotust. Ta ütleb, mida te iganes palute minu nimel, seda ma teen. Seda enam, et Jeesus ju lisab siin ühel mõtteliselt, et isa saaks kirgastatud pojas. Jeesuse nimel palumine. See ju ei tähenda meie isekate soovide täitumist, et me palume Jumala õnnistust nendele. Vaid mida me iganes nüüd palume ka uueks aastaks? Palume oma lähedastele. Palume, et meie elus sünniks. Ja me teeme seda Jeesuse nimel. Me palume, et Jumala tahe sünniks. See ei ole alati lihtne. Meie tahe võitleb vastu Jumala tahtele. Aga kui eriline ja ilus ja rahu toov on see, kui Jumala tahe saab sündida meie elus. Eriti ilus on, kui me tagant järele teinekord märkame seda, me alati ette vaadates ei suuda alati võib-olla mõelda sellele, vahel jääb ka usku väheks, ka seda juhtub. Aga tagant järele vaadates näha, kuidas Jumal on õnnistanud. Kuidas Jumal on aidanud, kuidas Jumal on hoidnud, kuidas Jumal on läbi viinud kõigest. Ja kuidas Jumal on andnud neid õnnistusi, mille tõttu me täna võime nii tänulikud olla, et me tõesti südamest võime tänulikud olla selle eest, mis meil on antud. Ja mida Jeesus teeb meie elus. Jumala tahe sünnib. Ja mis on Jeesuse? See tähendab Jumala tahtmine. Võime sellele küsimusele vastata ju Jeesuse enda sõnadega. See ongi mu isa tahtmine, et iga ühel, kes näeb poega ning temasse usub, oleks igavene elu
ja viimsel päeval mina äratan ta üles. Armsad, milline tõotus, milline julgustus meile. Milline valgus ja kirkus tegelikult Jeesuse kaudu tuleb meie ellu. See pole võrreldav ühegi ilutulestiku kirkusega, mida eile õhtul nägime, kuigi neid ilutulestik oli vähem, palju vähem sel aastal üle Eesti. Aga see issanda kirkus, mis tuleb, see lootus, see julgus, see nimeline. Armsad, Jumala sõna valgel tahame oma südamedid läbi katsuda. Minnes nüüd uutes või olles uues aastas, minnes nüüd uuel aastal edasi. Ja toome issanda ette kõik oma puudujäägid, kõik üleastumised, kõik, mida oleme mõtte, sõna, teoga, tegemata jätmisega toonud siia maailma. Aga meil on kahetsus ja meil on teame, et meil on lootus ja pääste Kristuses. Armsad, tunnistagem oma puudujäägid issanda üles nõnda palvetades. Kõigeväeline Jumal, halastaja isa, mina vaene patune inimene, tunnistan sinule oma patud üles, mis mina mõtten sõna ja teoga olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nuhtluse ajalikult ja igavesti küll olen ära teeninud. Aga minul on nende pärast väga kahju ja mina kahetsen neid südamest ja palun sind, sinu isaliku halastuse ja sinu armsa poja Jeesuse Kristuse, meie õnnistegi ja kibeda kannatamise ja surma pärast. Ole sa mulle patusele inimesele armuline ja halasta mu peale. Anna mulle andeks kõik minu patud ja anna mulle armust pühavaimu väge, et ma oma elu saaksin parandada. Issand halasta, Kristus halasta, Issand halasta. Kui see on ka sinu tõeline tunnistus ja palve, siis kinnita seda üteldes jah. Jah, selle sinu tunnistuse peale kuuluta mina sulle, kes sama pattu kahetsed. Ja usus meie issanda Jeesuse Kristuse lunastustööle oma lootuse paned, kes sa kogu südamest tahad kõik oma patud maha jätta ja Jumala püha tahtmist mööda elada. Sulle kuulutan mina kui kutsutud ja seatud Jumala sõna sulane, Jumala armu ja mõistan sind meie issanda Jeesuse Kristuse käsul kõigist sinu pattudest lahti Jumala isa, poja ja pühavaimu nimel. Aamen. Au olgu Jumalale kõrges. Oma peal rahu ja inimestest teame. Issand, olgu teiega. Ja sinu võinuga. Paluge. Jumal, sinul ei ole algust ega lõppu. Kõik, mis on olemas, tuleb sinu käest.
Sinule pühitseme uue aasta ja palume, kingi meile, mida me vajame eluks, õnnista meie päevi ja tee meid rikkaks heade tegude poolest. Seda palume Jeesuse Kristuse, sinu poja, meie Issanda läbi. Aamen, aamen. Kuule Kristuse kogudus Jumala sõna, nii nagu ütleb seda profeet Jesaja 43. Peatükis, salmides 1-3. Aga nõnda ütleb nüüd Issand, kes sind Jaakob on loonud ja kes sind Iisrael on kujundanud. Ära karda, sest ma olen sind lunastanud, ma olen sind nimepidi kutsunud, sa oled minu pärad. Ja kui sa lähed läbi vee, siis olen mina sinuga. Ja kui sa lähed läbi jõgede, siis ei uputa need sind. Kui sa käid tules, siis sa ei põle. Ja leek ei kõrveta sind, sest mina olen Issand, su Jumal, Iisraeli püha, su päästja, su lunahinnaks ma annan Egiptuse, sinu asemel Etioopia ja Seeba. See on Jumala sõna. Tänu on. Halleluja, halleluja, halleluja. Kristuse kogudus, kuule ka Jumala sõna, mida kirjutab meile Johannes, 1. Johannese 5. esimesed 5 salmi. Iga üks, kes usub, et Jeesus on Kristus, on Jumalast sündinud. Iga üks, kes armastab seda, kes ta on sünnitanud, armastab ka seda, kes temast on sündinud. Sellest me tunneme ära, et armastame Jumala lapsi, kui me armastame Jumalat ja teeme tema käskude järgi. See ongi Jumala armastamine, et me peame tema käske ja tema käsud ei ole rasked. Ja iga üks, kes on sündinud Jumalast, võidab ära maailma ja see ongi võit, mis on võitnud ära maailma, meie usk. Kes on, kes võidab ära maailma? Eks see, kes usub, et Jeesus on Jumala poeg. Aamen. Meile järgi tuleb. Jumala vaim, mis ta soovib, et me kinnitaksime oma usku. Ja seal on kindlad elementid, mis on kristlasel. Tunnistagem siis oma usku apostelliku usutunnistuse sõnadega. Mina usun Jumalasse, kõigeväelisse isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie Issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale tulnud neitsi Maariast, kannatanud Pontius Pilatuse all, risti löödud, surnud ja maha maetud, alla läinud surma valda, kolmandal päeval üles tõusnud surnuist, üles läinud taeva, istub Jumala, oma kõigeväelise isa paremal käel. Sealt tema tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, üht püha kristliku kirikut, pühade osadust, pattude andeks andmist, ihu üles tõusmist ja igavest elu. Thank you.
armu teile ja rahu Jumalalt, meie isalt ja issandalt Jeesuselt Kristuselt. Tänase jutluse aluseks on Johannes evangeelium 14 ja salmid 12 kuni 14. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kes usub minusse, see teeb neid samu tegusid, mida mina teen. Ja ta teeb nendes hoopis suuremaid, sest mina lähen isa juurde. Ja mida te iganes palute minu nimel, seda ma teen, et isa saaks kirgastatud pojas. Kui te midagi minult palute minu nimel, siis ma teen seda. Aamen. Istuge palun. On väga põnevil teiega jagada seda kogemust, mida selle jutluse käigus tegin ja sain. Ja ma eeldan, ma mõtlesin, et ma vaatan, kes on kohale tulnud, et kui on ikkagi juba sellised tegijad, jumalad tundjad, et siis tuleb nagu ühte suunda ja kui on väga palju neid, kes vajavad sellist lähenemist madalamal tasandil või sellisest nagu üldisemal tasandil, et siis ma teen teist moodi. Ja ma olen tõesti valmistanud täna vist juba neljanda jutluse sellel samal teemal, kogu aeg midagi muutub. Aga lõpuks, ja praegu ma arvan, et tuleb selline lahendus, et ma eeldan, et te kõik olete tegelikult Jumala vaimu juhitavad, aga vaatame korra üle, nii nagu Lutherki kirjutab, et Jumala sõna on inspireeritud Jumala vaimu poolt. Ja kui meis elab Jumala vaim, siis see kõnetab meid, Jumala sõna kõnetab meid enam, kui mina suudaksin oma sõnades midagi väljendada. Ja sellepärast ma jätsin sisse väga palju kirjakohti, mis võiks Jumala vaimu poolt meid kõnetada. Ja ma arvan, et see oleks nagu suurim privileeg, kui ta meile ütleb täpsemalt, mida teha. Sobib. Nüüd meie jutlused on ju üles ehitatud läbi kolme teksti tegelikult. See, mida me kuulsime altarist, Jesaja, esimese Johannese ja nüüd siis Johannes evangeelium. Ja ma haaraksin teid kaasa. Ja ma eeldan omast kogemusest, et võib-olla paljud ei mäletagi, mida altaris tekstide lugemise ajal, mis seal oli. Võib juhtuda, et ei mäleta. Ja sellepärast ma loen korra koos. Ja nüüd selle teadmisega, et paluge oma luugid lahti teha, Jumala vaim kõnetaks. Ja leike mulle, ma loen selle teksti ette, kui teil ei ole piiblit, kui on piiblit, võite lugeda kaasa. Mis on teie arvates selles salmis võtmesõna? Mida tahab see salm öelda? Ehk kes otsivad piiblis kirjakohti, siis on meil Jesaja 43, esimesed kolm salmi. Nii, mõned otsivad, ootame ära, antke märku, kui leidsite. Nii, seal on leitud. Okay. Ja. No nii. Mis on teie arvates siin võtmesalm? Või võtmesõna? Ära karda, sest ma olen sind lunastanud, ma olen sind nimepidi kutsunud, sa oled minu päralt. Kui sa lähed läbi vee, siis ma olen sinuga, kui sa lähed läbi jõgede, siis ei uputa need sind, kui sa käid tulest. Tules, siis sa ei põle ja leeg ei kõrveta sind, sest mina olen Issand, su Jumal Israeli püha, su päästja. Siin ma lõpetan ära. Mis võis olla siin oluline sõna, millele Jumal tahab meile tähelepanu pöörata? Jumal on meiega. See on üldine, aga siin konkreetsest tekstist sõna. Mina päästja. Mina olen sinu Jumal. Jah. Sinu päästja. Jah, aga ja mulle meeldis tegelikult, nüüd on valik on ju, aitäh, kõik on väga head valikud. Mulle meeldis see, mis Tiima ütles, mitte see, et ta nüüd teie õpetaja on, aga see oli minu ootus võibolla. Ära karda on see kõige esimene sõnavaar ja siis pärast ta seletab lahti, mis pärast, sest ma olen sind kutsunud, sest ma olen sinu Jumal, kõik nii edasi. Need on kõik väga olulised, aga võibolla see võtmesõna siin on, et me ei kardaks. Ja siis põhjus, mis pärast me ei peaks kartma. Nii siis, sellest salmist me jätame meelde ära karda. Vaatame teise teksti, mis me lugesime. Me lugesime esimese Johannese 5,
Ja ma sealt ka natuke lühendasin omast arust siia teksti. Loeme korra ja pange tähele, mis sealt kõlama jääb. Võtmesõnad tähendavad sõnad, mis korduvad tekstis. Vanasti ei olnud ju kõik kirjas. Vanasti anti suuliselt edasi ja sellepärast oli oluline meelde jätta miskit ja see miski, mis meelde ei, oli tavaliselt sõnad, mis kordusid. Vaadake, mis siin kordub. Armastab. Ma loen ette. Õige. Ja iga üks, kes usub, siin on muide kaks, iga üks, kes usub, et Jeesus on Kristus, on Jumalast sündinud, iga üks, kes armastab seda, kes ta on sünnitanud, armastab ka seda, kes temast on sündinud. Sellest me tunneme ära, et armastame Jumala lapsi, kui me armastame Jumalat ja teeme tema käskude järgi. See ongi Jumala armastamine, et me peame tema käske ja tema käsud ei ole rasked. Rohkem ma ei loe. Mis siit välja tuli? Armastama ja uskuma. Kui sa tahad uskuda, siis on väga oluline komponent selle juures armastuse. Seda me näeme täna ka läbi jutluse. Seega, tänase jutluse taustaks on meil kolm võtmesõna. Esimene on see, et me ei kardaks, me oleksime julged. Teine on see, et me usuksime ja kolmas on see, et me armastaksime. Ja nende kolme sõna pealt me läheme nüüd jutusesse. Olete valmis? See tänane tekst, kus te siis lõpuks ütles, et tõesti ma ütlen teile, kes usub minusse ja lõpuks teeb neid suuremaid tegusid, see piirdub tegelikult kahe olulise raamiga, ees ja taga. Ja tänane tekst on tegelikult täiesti selle peatüki keskel. Et selleks, et seda peatüki mõista või seda sõnumit mõista, me peame nägema, mis on üleval ja mis on all. Ja kui ma hakkasin, tavaliselt ma toon välja, teen mingisuguse ülevaate ja annan edasi, siis mina arvan, see tekst oli täna niivõrd oluline ja ülitähtis meie eluks, et pääseda igavesse riiki, et ma tahtsin selle alles jätta. Ja sellepärast ma loen selle teksti jällegi ja palun, et Jumala vaim ilmutaks teile ise, sest see on nii täis tummist rooga. Ja siis natukene võtame lahti. Nii et jutt käib siis Johannese 14:1-11. Aga enne seda, see tänane tekst on siis raamitud jällegi kahe sellise lausega ja julgustusega. Jeesus ütleb meile, et me ei ehmataks ära, ega ei läheks araks. Panete tähele, see kordub jälle see, mis profet meil ütles, seda ütleb ka Jeesus. Meil on vaja mingiks põhjuseks julgust. Nii siis. Esimene pool sellest tänase teksti kontekstist või siis eellugu. Jeesus julgustab jüngreid. Te südaärgu ehmugu. Uskuge Jumalasse ja uskuge minusse. Uskuge, see oli teine võtmesõna täna. Minu isa majas on palju eluasemeid. Kui see nõnda ei oleks, kas ma siis oleksin teile öelnud, et ma lähen teile aset valmistama? Ja kui ma olen läinud ja teile aseme valmistanud, tulen ma jälle tagasi ja võtan teid enesega kaasa. Enese juurde, et teil oleks seal, et teiegi oleksite seal, kus mina olen. Ja kuhu mina lähen, sinna te teate teed. Ma väikese pausi teen sisse. Tegelikult väga keeruline jutt, kui sa võtad ennast jüngri rolli. Ja Toomas oli ju tegelikult see mees, kes ei uskunud, et Jeesus jüngeid külastas pärast ülestõusmist. Toomas on selline otsakohane mees ja ta ütleb siin ka Jeesusel prahti näkku. Et issand, me ju ei tea, kuhu sa lähed. Kuidas me võiksime seda teada? Ta. Mis on Jeesus mõte? 3 aastat on poisid praegu käinud Jeesusega koos. Ja Jeesus ütleb talle, mina olen tõde, tee tõde ja elu. Ükski ei saa minna isa juurde muidu kui minu kaudu. Kui te oleksite tundnud mind, siis tunneksite ka mu isa. Ja nüüd te tunnete teda ja olete teda näinud. Noh, ma kujutan ette, kui ma istuks seal teie asemel, siis loetud tekst on alati väga keeruline. Ei ole, aitäh. Et tegelikult siin käib nagu selline, Jeesus räägib loomulikust asjast,
Aga jüngrite jaoks ei saada aru. Ja Filippus nüüd tuleb esile. Kargab taga jalgadele, ütleb, et no, meil kaks neid on. Aga ütleb, et ma ei saa mõhkugi aru. Et ma ei saa aru. Näita meile siis isa. Ja nüüd on Jeesuse kord üllatuda. Kui panete tähele, nüüdki Jeesus, mis moodi te ei saa aru? Ta, tegelikult on Jeesusel väga vähe jäänud aega. Ta lüüakse kohe risti. Tal on loetud päevad. Ja nüüd ta ütleb, et ja näeb, et jüngrid ei ole temast aru saanud. Kogu see missioon, miks ta siia tuli, jookseb äkki liiva. Äkki jüngrid ei pea vastugi, sest see sõnum on nii oluline. Siis ta ütleb, et uskuge seda. Jeesus hakkab lahti seletama. Ja ta ütleb, muidugi siis veel kõigevalt vastab Filippusele. Nii kaua aega olen ma teie juures ja sa ei ole mind veel ära tundnud, Filippus. Kes on näinud mind, peab silmas siis ennast, see on näinud isa. Kuidas sa siis ütled, näita meile isa? Kas sa ei usu, et mina olen isas ja isa on minus? Jälle, tegelikult. Praegu, kes me loeme juba seda uut testamenti, on võibolla lihtsam mõista, sest me oleme lugenud seda kaanest kaaneni. Aga nüüd, kui sa oled Jeesusega koos, isa on minus ja mina olen isas. Mis juttu sa räägid, Jeesus? Ma ei saa aru. Ja siis ta kinnitab, et tegelikult Jeesus kinnitab, et need sõnad, mida ta välja ütleb, ei räägi ma iseenesest, vaid seda räägib isa, kes on minus, sest tema teeb oma tegusid. Ja lõpuks, uskuge mind, et mina olen isas ja isa on minus. Kui te ei usu muu pärast, siis uskuge mu tegude tõttu. Pange tähele, see rõhutatakse jälle seda uskumist, rõhutatakse seda, et me saaksime aru. Et Jeesus tegeleb või tegutseb mingi muu tasandi kaudu, muu tasandi põhjal. Jeesusel on muidugi lihtne, sest ta on sealt tulnud. Ja kui ma seda teksti tegin, siis ma kujutasin ette või kuidas teile ette kujutada või koos ette kujutada seda, mis toimus jüngritega või kuidas, mis maailmas Jeesus elas. Kujutage ette, et me elame kahe tasandilisel pinnal. Kujutage ette, et me elame paperi peal. Kui meie elaksime kahe tasandisel X, Y teljel, siis meie ei näe seda, mis toimub Z teljel. Olete nõus? Meie kogu, meie elu toimub paperi peal. Kõik, mis on paperist ülespoole või allapoole, seda meie ei näe. Ja nüüd Jeesus tuleb Y teljelt. Ei. X, Y, Z teljelt. Jeesus tuleb Z teljelt. Ja nüüd kujutame, et tema elab kolme tasandilises maailmas, kus tegelikult meie elame. Meie elame kolmemõõtmelisel tasandil. Aga oletame, et meie elame kahemõõtmelisel tasandil ja Jeesus elab kolmemõõtmelisel tasandil. Ja meie, kes me elame kahemõõtmelisel tasandil, me ei näe Jeesust. Ja nüüd Jeesus tuleb ja ütleb, et teate, tegelikult Z-telg on täitsa olemas. Mis sa ajad? On olemas, uskuge mind ja kui te muidu ei usu, siis uskuge nende tegude kaudu, mida ma tegin teie silme ees. Kes sellest Z-telje peal elavad? Selle Z-telje peal elavad Jumal, seal on püha vaim ja seal on inglid. Püha vaim, vaimud üldse on seal. Kurjad vaimud ja head vaimud ka. Seal on see Jeesuse meeskond. Kui ma olin autosõidu õpetaja, siis mul oli üks õpilane, kes tuli väga raskesti toime autojuhtimisega. Autokoolis on nii, nagu tavaliselt ikka, on teoreetiline õppe ja on praktiline õppe. Ja kui ta tuli, ma andsin mõlemad, teoorias oli ta väga tugev. Ja kui me läheme autoga sõitma, siis ta on nii raske õpilane, kui veel olla saab. No, kohe õpetajana väga raske, et väljakutseid ja vastu, et ei tahaks. Siis sa tundsid, kuidas koorem tuli su peale, et noh, ma pean temaga nüüd sõitma minema. Ja ei tule välja. Ma küsime ja arutame oma välja, mis on see põhjus, miks see välja ei tule? Ma tead, ma saad aru. Ma pean vaatama, et jalakäijaid ei oleks. Ma pean vaatama, et auto sõidaks oma sõiduraja peal, et ma kuskile valesti ei pööra. Ja siis ma pean veel sidurit vajutama ja mõtlema, mis käigu ma sisse pean panema, siis milline kiirus mul on, et see käik oleks õige. Ja siis, kui ma sidurit lahti lasen, et siis ta ei hüppaks ja välja ei sureks. Seal oli nii palju asju, mida ta pidi samaaegselt tegema. Ja see nullis ära kogu selle info, mis tal autost väljas
väljas pidi hankima, sest ta tegeles sellega, mis oli siduri ja käigukasti teema. Ja ma pakkusin talle välja, et aga lähme proovime automaatkastiga. Ja teate juhtus, ime juhtus. Me istusime automaatkasti, ta ei pidanud enam siduri ja käikude pärast muretsema. Selle pani sisse ja selle unustas ära. Ja nüüd lii lõkkele kõik see teooria, mis ta oli õppinud. Ja ta nägi kõike ja ta sõitis nagu vana mees, see oli tütarlaps. Ta sõitis väga hästi. Kõik oli kohe loksus paika. Ja miks see lugu mulle meenus, kui ma sellel taustal, on see, et vahel meie siin, kes me elame nii selle suunatud pilguga maailma peale, ehk käigukasti peale, me ei märka vaadata auto aknast välja. Me ei märka vaadata Z-telge. Jumal tahab meile selgeks teha, kallis õpilane, autosõiduõpilane, Z-telg on ka olemas. Et ära kiindu nii palju siia maailma stseeni, kuhu me oleme sündinud ja mis on nagu tavaline ja mõistlik, vaid vaatame koos ja märkame, et tegelikult elu on palju laiem. Nii siis, pärast seda, kui Jeesus on jüngritele tahtnud selgeks teha, et see telg on olemas, et mina olen isa, see isa minus, siis tuleb tänane tekst. Selle me jätame hetkel vahele, sest me nüüd püüame aru saada, mis on selles teises pooles tekstis. Ja siis need kaks poolt kokku pannes vaatame, mis see sõnum siis tänaseks on, mis te Jeesus tahtis öelda. Selles teises pooles, see on ülioluline, seal tõmmatakse tegelikult paraleel. Ja seal öeldakse seda, et nii nagu isa on minus, siis selles teises tekstis ütleb, et Jumala vaim tuleb teie sisse. Z-telg tuleb teie sisse. Te saate hakata kogema Z-telge. Ja samamoodi nagu isa, Jeesus kuuletus isale, loodab, et meie kuuletuksime pühale vaimule. See on täiesti paraleel. Loeme korra selle, et see tekst ise teid kõnetaks. Ja kohe teksti algus on see, et kui te armastate mind, ehk siis mäletate, need kolme märksõna täna oli ära karda, usu ja armasta, jah? Need tulevad täna väga kõvasti esile. Kui te armastate mind, siis pidage mu käske. Ja ma palun isa ja ta annab teile teise lohutaja, et tema oleks teiega igavesti. Tõe vaimu, keda maailm ei saa võtta vastu, sest ta ei näe teda ega tunne teda ära. Teie tunnete tema ära, sest ta jääb teie juurde ja on teie sees. Ma ei jäta teid orbudeks, ma tulen teie juurde. Veel pisut aega ja maailm ei näe mind enam, aga teie näete mind, sest mina elan ja ka teie peate elama. Sel päeval te tunnete ära, et mina olen oma isas ja teie minus ja mina teis. Kellel on minu käsud ja kes neid peab, see ongi see, kes armastab mind. Aga kes armastab mind, seda armastab mu isa ja mina armastan teda ning näitan talle ennast. Ja siis ütles Juudas, mitte Iskaariat. Issand, mis see on, et sa näitad ennast ainult meile ja mitte maailmale? Jeesus vastas talle, kui keegi armastab mind, küll ta peab mu sõnu ja mu isa armastab teda ja me tuleme ja teeme eluaseme tema juurde. Kes ei armasta mind, ei pea minu sõnu. Ja sõna, mida te kuulete, ei ole minu, vaid isa sõnad, kes on minu saatnud, see ka kordub. Jumal räägib seda, koos Jeesusega, kahekesi kinnitavad seda. Seda ma olen teile rääkinud, teie juures viibides. Aga lohutaja, püha vaim, kelle isa saadab minu nimel, tema õpetab teile kõik, tuletab meelde kõik, mida mina teile olen öelnud. Oma rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna teile nõnda nagu maailm annab. Teie südajärgu ehmugu ega mingu araks. Paned tähele. See oli teksti alguses ja see on peaaegu teksti lõpus ka. See jutt jääb kõik nende kahe sõna vahele. Seda kogu teksti ümbritsevad need kaks lauset. Ärge kartke ja teie südajärgu mingu araks. Meil on vaja julgust. Millegi jaoks? Selle jaoks, mis toimus selle teksti sees. Ja seal ta räägib, et on olemas tasand. Ärge kartke, meil on olemas Z-tasand ja meil on vaja sellest osa saada. Kui me sellest Z-tasandist osa ei saa,
siis meil ei ole asja taeva riiki. Ja selleks, et osa saada sellest Z-tasandist, on meil vaja armastust. Sest siin ju Juudas küsis, aga miks siis maailm ei saa? Ja miks meie saame? Mis vahe seal on? Ja Jeesus seletab, vahe on ainult selles armastuses. Ja me vaatame kohe, see tuleb hiljem esile ka. See on ülioluline, et me ei kardaks, võtaksime julgelt vastu selle väljakutse, et kogeda Z-telge, et me usuksime, et tõesti see on ja et me armastuse kaudu on meil see tee sinna. Muidu me võime teha erinevaid asja. Elus kõik ja öeldakse, et aga see on tühine, sest see ole, teil ei olnud armastust. Teha suuri asju ilma armastuset ja Jeesus tõmbab kriipsu peale ütleb, et see ei loe. Sest olete maha jätnud oma esimese armastuse. Armastus on oluline komponent ja see ei ole ainult tunne, aga see on ka tunne. Nii siis. Tuleme tagasi siis tänase teksti juurde. Nüüd on meil nagu background, või meil on nüüd taust olemas. Jumal soovib, et me teaksime, et on olemas Z-telg, tema ja isa näol ja tema, kuna ta armastab isa, ta täidab isa käske ja ta ütleb, ja teie jaoks on ka Z-telg olemas, pühavaimu kaudu. Ja nüüd tuleb tegelikult siis see tekst, mis täna siis oli. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kes usub minusse, see teeb neid samu tegusid, mida mina teen ja teeb neid hoopis suuremaid, sest mina lähen isa juurde ja mida te iganes palute minu nimel, see on muideks üks võtmesõnadest, seda ma teen on teine võtmesõna, et isa saaks kirgastatud pojas ja kui te midagi minult palute minu nimel, siis ma teen seda. Tekstis kordub see nagu topelt. Lugesin just ühte hiljaaegu ühte põnevat raamatut. Ja seal on lugu ühest vanast naisest. Ta lähedased on kõik surnud. Tal ei ole kellegi poole pöörduda, aga ta iga päev käib kirikus. Kirik uksad lahti, ta iga päev tuleb. Ta oli õigeusu tekst, raamat. Ja ta tuleb ja suhtleb nende ikoonidega. No, käib seal kirikus ja räägib kirikuõpetajaga. Ja ühel päeval ta on väga vaikne. Võtab ta kirikus preestri juuresolekul peast ära oma räti ja näitab, et tal on kasvaja siin kõrva taga. Preestril on tegelikult suured tutvused ja ta läheb selle naisega kirurgi juurde. Ja kirurg vaadates seda vana naine, vaadates seda kasvajat, kasvaja on suur, ütleb, et selle vanuse ja kasvaja suurse suhe on nii palju paigast ära, et ei ole mõtet kirurgiliselt sekkuda, sest see teeb asja ainult hullemaks. Ja nad ei teinud midagi. Järgmine päev tuleb naine jälle kirikusse ja palub preestril, teeme palve ja teeme ristimärgi põhitõlliga. Preester teeb selle palve kohaselt. Ja järgmisel päeval, mitte järgmisel, mingi aja möödudes tuleb selle naise naabrinaine ühe ümbrikuga ja annab preestrile. Üks, et see vana naine andis selle ümbriku, et ma annaksin teile, et ta ei öelnud ühtegi sõna, eks see sisu näitab, mis seal on. Preester võtab ümbriku rahti, vaatab, seal oli 400 ühikut raha. Preester võtab teise sama palli 400, paneb ümbrikusse ja annab selle ümbriku tagasi, et vii sellele naisele tagasi. Järgmine päev on naine krõpsti kohal, mis mõttest ei võta seda raha vastu, et see on tervendamise eest. Et mis tervendamise eest? Naine võtab selle rätti pealt ära ja kasvaja on kahanenud olematuks. Väga vähe veel oli näha. Et mis mõttes ei võta? Jumal on tasuta annud, Jumal tasuta teeb terveks, tähendab mina ja minul ei ole õigus seda raha võtta. Et see oli nagu loetud lugu, aga päriselt lugu. Aga päris lugu oli mu oma elus. Lühidalt ma räägin, loodan mahtuda jutuse sisse. Mul koera kutsikas oli, kui koer, täna on ta 7-aastane, aga ta oli kutsikas ja 3-kuune, 4-kuune ja ta jooksis rohu sees oleva metalli ora otsa ja ta lõi liigese paigast ära. Me käisime opil üks kord 1000 €, teine kord 1000 €. Ja väga kallis lõbu. Jarst ütleb, et see jääbki, et ta on nii puruks nagu see kõõlus või see asi siin. Mul tuli südamest, et ma olen palves. Ja ma palusin koera pärast. See ei olnud järgelikult koera usk, eks ole.
et usklikud saad. Mina palusin, see tuli mulle südamesse. Ja siis, kui tuli järgne kord minna, kusjuures me käisime koeraga isegi siin inimeste selles ultrahelis või mist iganes on selles aparaadis, sest mujal kuskilt ei olnud võimalik. See arst oli küll Tallinnast, ta tuli ekstra siia. Ja me lasime selle, läbi selle aparaadi, et vaadata, mis on olukord. Ja tuli siis see järgne aeg, et nüüd opi eelselt vaadata üle, mida siis hakata uuesti lõikama. Ja see näinud, et kõik on terve. Terve on. See koera jalg on terve. Mul ei ole. Ma ei usu seda. Aga nii on. Et see on nagu minu lugu, isiklik lugu, mis pärast ma usun, et selle naisega siis täpselt samamoodi olla, kui see kasve lihtsalt kadus. Mul on täna võide oli kaasas, kui keegi tahab terveks saada, minnes teha. Kellegil tuleb südames, siis me võime paluda ja teha praktikas seda, et meil oleks julgus. Jeesus teeb, ärge kartke, paluge ja mina teen. Aga vaatame natukene, kuidas nende palujatega siis on. Ja ma toon nagu vastu argumendid natukese sellele loole, mis alguses tundub nii nagu õhevõile ajal. Mõtleme, palume ja teeme veel suuremaid asju, kui Jeesus tegi. Ja ma natuke tõmban vett peale. Vaatame, kas see asi on päris üks ühele või mis on, äkki on see mingi konks. Ja apostlite teod 19:13-16 on üks lugu. Ma loen selle maha või räägin? Ma räägin. Tegelikult on lihtsam jälgida. Ma tean seda ise ka, aga noh, ma tahtsin kiusatuses, et Jumala vain teksti kaudu avaks. Seal on üks lugu, kus on preestripojad. Preestripojad on ju tegelikult selles mõttes nagu väga kasvatatud Jumala kartlikeks, eks ole. Ja 7 preestripoega ja nad lähevad välja ajama kurja vaimu. Ja ta läheb siis kellegi juurde ja sõnavad, lausuvad, et Jeesuse Kristuse, ma pean ikka selle teks lugema, mõned rändajad juudid, kes ajasid vaime välja, katsusid lausuda Issanda Jeesuse nime nende üle, kelles oli kurjed vaimud, öeldes, ma vannutan teid Jeesuse nimel, keda Paulus kuulutab. Vaadake, me tegelikult ju palume Jeesuse nimel ja see tekst, mis täna ütles, oli ka, et kui te palute minu nimel, eks ole, et siis ma vastan teie palvele. Oli ju nii. Ja need tegid täpselt niimoodi, nagu tegelikult uuest testamentis kirjas oli, mida lugesime. Ja millise vastuse nad said? Ent kuri vaim kostis neile. Jeesust ma tunnen, Paulust ma tean, aga kes teie olete? Ja inimene, kelles oli kuri vaim, kargas neile kallale ja sai võimus nende üle ja võitis nad ära ja nad alasti põgenesid sellest kojast. Ja tegid ja tegelikult Jumala käsu järgi selle kärgi, mida me tegime. Aga mille pärast nad said siis lüüa? Ja ma arvan, põhjus oli see, et nad ei tunnud isiklikult Jumalat või isiklikult ei tunnud Jeesust. Et see on nagu üks komponent, mida me peaksime arvestama, kui me mõtleme tänasele kirjakohale. Me peame tunnuma Jeesust. Okay. Võtame teise kirja koha. See on Luuka 10:17-21. Seal Jeesus saadab jüngrid missionile. Ta või minge ja tervendage ja ajaga välja. Ja kes võtab vastu, see võtab. Kes ei võta selle tolm pühkiga jalgade pealt maha. Ja nüüd jüngrid tulevad tagasi. Ja mida? Nad on vaimustuses. Nad ütlevad, kurjad vaimud allusid meile. Yes! Selline nagu Z-telg toimib, on ju. Ja Jeesus ütleb, ma olen annud teile vägeva meelevalla. Ütleb, et ma olen tegelikult isegi rohkem, ma olen annud teile võimaluse kõndida matude peal, skorpionite peal, vaenlase kogu väe peal ja miski ei tee teile kahju. Aga siis ütleb, ärge sellest nüüd nii väga nagu rõõmustage, vaid rõõmustage pigem sellest, et teil on igavane elu taevas. Ja teie nimi on taeva raamatus. See on palju olulisem. See tasakaal, me teeme suuremaid asju, kui Jeesus tegi. See tõmmatakse. See ei ole nii palju määrav kui see, et meie nimi on eluraamatus. Panem nagu need asjad ka paika. Et see inimeste aitamine ja tervendamine ja kõik see on väga hea. See on vabastav. Aga see on töö, mida Jeesus kutsub meid tegema. Palju olulisem on see, et kuhu ta tahab meid viia, mis on selle töö taga, mis on see eesmärk, kuhu jõuda. Ja toon ka kolmanda näite. See on Matteuse evangeeliumi 7. peatükkis 19-24. Kaks lauset on sisse juhatuseks ja siis tuleb nagu see sisu.
Iga puu, mis ei kanna head vilja, rajutakse maha ja visatakse tulle. Küllalt te tunnete nad ära nende viljast. Ja nüüd, mitte iga üks, kes mulle ütleb issand, issand, ei saa taeva riiki, vaid saab vaid see, kes teeb mu isa tahtmist, kes on taevas. Paljud ütlevad mulle tol päeval, issand, issand, kas me ei ole sinu nimel ennustanud? Vägevasi, sinu nimel ajanud kurjavaime välja. Võimasasi, sinu nimel teinud palju vägevaid tegusid. See on ju kõik see, mida tänane kirjakoht kutsub meid tegema. Ja mida Jeesus ütleb? Siis ma tunnistan teile, ma ei ole teid kunagi tundud, minge ära minu juurest te ülekohtu tegijad. Saa siis aru. Mis on siis selle, kogu selle mõte selles Matteuse evangeeliumis? Minu järjeldus on, et meil tuleb eelnevalt kanda head vilja ja selle tegevuse aluseks on, et me peame armastama. Selle aluseks on armastus. Kui meis ei ole armastus, siis me tõesti võime teha neid vägevaid tegusid, hüüda issande nime appi ja teha seda ilma armastuseta, kus on oluline ära mõista. Sest ma ei tunne teid, ütleb Jeesus, mis siis, et te tegite kõike seda, mida me täna lugesime. Seega, kui Jeesus ütleb, et teete neid samu tegusid ja suuremaid, siis tema ütlemise sisu on tegelikult suunatud Jumala usaldamisele, kolm asja, tema ja ligimese armastamisele ja pühavaimu omamisele ja temale kuuletumisele. Kolm asja, mis on väga olulised selleks, et me teeksime seda, mida tänane kirjakoht meid kutsus. Jälle lugesin iljaaegu Martin Lutheri kohta, kohe lõpeb ära. Ma vaatan tima juba, natuke see nihele, kohe lõpeb ära. Ma saan aru, et ma olen pikaks läinud. Aga see on nii ilusti kokku pandud, et ma selle ütlen ära. Martin Luther ise kirjutas sellised sõnad. Kehtib reegel, et kõik hea, mis me saame Jumalalt, peab voolama ühelt teisele ja saama ühiseks. Et igaüks panustab teisele nagu enda omasse ja käitub teise suhtes, nagu oleks ise tema olukorras. Selles surelikus ihus elav inimene elab kõigi inimeste jaoks, kes elavad maa peal. Ta elab teiste jaoks, mitte ise endale. Selle pärast peab ta kõigis tegudes olema sellise mõtte meelevallas ja püüdlema üksnes selle eesmärgi poole, et ta teeniks teisi ja tooks neile kasu. Tal ei pea olema muud eesmärki kui inimese vajadus ja kasu. Siis oleksime Jumala lapsed, kes hoolivad üksteise eest, teevad tööd üksteise eest, kannavad üksteise koormaid ja täidavad nii Kristuse käsku. Kõik teod peaks olema suunatud teiste heaks. See tõmbas minu nagu toredaks. Ma tahaksin ja palun Jumalalt jõuda, et ma saaks teid teenida. Teid armastada teenimise kaudu. Ja see on väljakutse. See ei ole nii sama. Ma olen mugav, on ju. Hommikul Jumal ütleb voodist, tõsa natuke varem, et lugeda Jumala sõna. Ootas, ma magan veel natukene. Et ma tunnen nagu, et selles oma jõuetust. Võtame siis kokku, mida me täna rääkisime. Mida peaksime endaga kaasa võtma, kui me siit täna ära läheme? On oluline, et me võtame midagi kaasa. Me peame mõistma, et on olemas Z-telg. Meid on nimegi pidi kutsutud. Meil tuleb Jeesust tunda isiklikult. Kui me armastame, siis on meie nimed eluraamatus. Meie toimetame siin, aga Jeesus valmistab meile eluasemed taevas, Z-teljel. Meil on antud juhendajaks ja õpetajaks püha vaim. Me ei pea kartma. Meile Jeesuse poolt antavaid ülesandeid või ka maailmas tulevaid raskusi. Meil tuleb kanda head vilja. Meie tegevuse aluseks peab olema armastus. Kui me oleme Jeesuses ja Jeesus on meis, siis meid muudetakse tema sarnaseks. Kui me oleme tema sarnased, siis me hakkame paluma tema tahte kohaselt. Ja kui me palume tema tahte kohaselt, tema nimel, siis Jeesus vastab meie palvele. Kui me oleme enda allutanud Jumala juhtimisele, siis saame aru, et ei tee mitte meie, vaid Jumal teeb meie kaudu.
ja see annab meile ka julguse astuda välja olukordadesse, mis ületavad tegelikult meie võimed. Aamen. Saupõllule selle elava sõna eest. See on suureks julgustuseks meile kõigile ja hea on uut aastat alustada. Tõesti nende märksõnadega ja mulle tundub, et see elav sõna, mis on koguduse keskel, see on lihtsalt niivõrd ühendav tegelikult. See ühendab meid, see liidab meid kokku ja igal juhul aitäh sul, Urmas, see on suur julgustus, see sõna, mida sa täna jagasid. Ja kui Jumal lubab ja ikka elame, nii nagu pühakirjast me loeme, Urmas on saanud südame peale ja meile ka suureks rõõmuks ja olen ka südames selle läbi katsunud. Et kui Jumal lubab ikka elame ja kui koguduse nõukogu 15. selle kinnitab, siis Urmas Saupõld Jumal abiga saab teenida ja alustab siis teenimist diakonina ka siin Tartu Maarja koguduses. Et ole mõnnelikud, kui Jumal seda tõesti õnnistab ja see kõik nii läheb, siis on meil seda vaimulikku kahuri väge siin koguduses rohkem olemas ja see on suur rõõm, nii et anname selle kõik Jumala hoolde. Oleme täna ka palves selles osas. Aga kogudusele on ka teatada, järgnevalt teated. Neljapäevane palve grupp nüüd uuel aastal 12. jaanuarist. Aga kellaaeg on sama, kell 19. Nii et kes vajab eestpalvet, kellel on elus selline aeg, kui on tarvis palvet ja tegelikult mitte ainult, vaid see on iga kristlase selline kohustus ülesanne. Mitte ainult pühapäeval palvetada, vaid igapäevaselt, aga ma julgustan tulema neljapäevasesse gruppi kõiki, kellel see südamele tuleb. Piiblitund igal reedel kell 18 siin koguduse maja saalis. Oleme jätkuvalt Matteuse evangeeliumi juures, kõik on väga oodatud. Neljapäeval, 5. jaanuaril kell 16 Jumala teenistus erivajadustega inimestele. Nii et seal on plaanis selliselt, et Kaido Soom tuleb teenima. Nii et see on siis 5. jaanuaril kell 16. 6. jaanuari, ehk 3. kuningapäeva jumalateenistus toimub siin koguduse majas. Ongi 6. jaanuaril kell 18 ja see on üheskoos Saksa kogudusega, nii et kaks kogudust üheskoos, väga põnev. Lähiajal on üks jumalateenistus, mis toimub ka ajaloolises kirikus. See on 8. jaanuari jumalateenistus, sest siis tähistame 181. kiriku pühitsemise aastapäeva, see 8. jaanuari jumalateenistus kell 12 on suures ajaloolises kirikus, paneme siis soojalt riidesse. Kirikus on ikkagi külmem kui õues, seda ütlen kohe, seal kirikus on jahedam kui väljas.
ja muidugi Jumala teenistused igal pühapäeval kell 12 kaetud on armulaud. Eelteatena nii palju, et meil on Urmasega kokku lepitud 29. jaanuari Jumala teenistus. Aga kuna Urmasel ei ole armulaua seadmise õigust, hetkel oleme planeerinud 29. teenistus, tuleb sõna teenistus. See on eelinfona teil. 29. sõna teenistus teenib Urmas Saupõld. Kogudus suur tänu kõigile, kes on aidanud teenistuse ette valmistada. Aitäh Helika, aitäh Arne ja Karmen on juba seal toimetamas, sest et täna on ka kohvilaud kaetud, aga suur tänu kõigile, kes on tõesti abis ja eriline tänu muidugi kõikidele eestpalvetajatele. Suur tänu, et hoiate oma kogudust ja üldse kõiki lähedasi teisi inimese eestpalves. Aitäh teile kõigile. Jumal õnnistagu teid kõiki ja veel kord head uut aastat, õnnistatud uut aastat teile kõigile. Olge väga hoitud. Aga rahu Jumal ise pühitsegu meid läbi ja läbi. Kõik, mis meil on, vaim, hing ja ihu, et need saaksid hoitud laitmatuna meie issanda Jeesuse Kristuse tagasi tulemisel. Aamen. Istuge parem. Kõige väeline Jumal, armas taevane Isa, me südamest kiidame ja austame sind rohke helduse ja halastuse eest, mida me sinult oleme nii palju saanud, sellest osa saanud. Isa, me oleme tohtinud seda möödunud aastal vastu võtta, ilma et me ju ise seda väärt oleksime. Ja ometi sa oled meid kinnitanud, sa oled meid hoidnud, sa oled meid kõiki kaitsnud, sa oled
toonud oma õnnistuse igasse päeva, et me saame täna sind ülistada ja kiita kogu südamest. Issand, sa oled meid armulikult oma püha sõna juures hoidnud. Sina annad rahu. Sina annad selle kindla rõõmu ja pühavaimu kogemuse meile. Ja issand, me täname, et sa oled toidu andnud, et meil on katus pea kohal. Issand, sa oled hoidnud Eestimaad suurte õnnetuste ja täname sind igasuguse sõjaolukorra eest tõesti hoidnud. Aga issand, me oleme kõik oma ihu ja hinge olukorra, kogu olukorra võinud sinu isalikesse kätesse usaldada. Kuidas suudame kõiki su armu ja ustavusavaldusi üles arvata ja sind küll kõige selle eest küllalt kiita. Issand Jumal, me täname sind. Sind Jumal kiidame, sind Issand täname. Sinu nimel ja sinu abile lootes alustame täna uut aastat. Taevane Isa, ole ka edaspidi oma armuga meie ligi. Pala oma püha vaimu rohkesti meie peale, et uuel aastal meie meel ja mõtted uueks saaksid ja me sinu sõna hea meelega kuuleme ja sind teenime. Õnnista kõiges maailmas oma kogudust, mida sinu poja Jeesuse Kristuse meie issanda nimega nimetatakse. Saagu see aasta armu aastaks paljudele, kes veel pimeduses ja surma varjus viibivad. Õnnista kristlikke valitsusi ja rahvaid. Ole ise äranis armuline meie maale ja rahvale, kes meie kirikule ja kõigile, kes sinu riigi ehitamise töös seisavad meie kirikus ja koguduses. Ole oma abiga ligi meie valitsusele ja tema abilistele, et meie maal alati õigus ja kord, rahu ja üksmeel valitseks. Õnnista kristliku perekonna elu. Tee, et vanemad ja lapsed, perevanemad ja teenijad, sõbrad ja naabrid õiges armastuses ning ustavuses ise keskis elavad ja igaüks omal kohal teeb, mis tema kohus on. Issand, kuule meid. Kuule meid, armas Issand Jumal. Sa meie abi ja rõõmu Jumal, aga võta oma hoole alla kõik, kes on kannatuses, raskuses, kes sind praegu väga vajavad. Issand, me palvetame jätkuvalt Ukraina sinu hoolde. Issand, aita, et see sõda võiks lõppeda. Sõjategevus lakkaks, saabuks rahu. Aga issand, tõesti palvetame Ukraina iseseisvuse sinu hoolde. Issand, me palume sinu hoolde kõik, kes igatsevad sinu kinnitust, sinu tuge raskel ajal. Me palume abikaasa pärast, kellel on peatselt operatsioon. Siis peab ka haiglasse minema. Täpselt aega, teile ei tea, millal see operatsioon on, aga issand, anna, et ei oleks enam valu. Et see tervise probleem enam haiget ei teeks, et tõesti on aastaid seda valu olnud, issand. Aita, et see võiks kaduda. Anna arstidele teadmist täpselt, kuidas midagi teha, nii issand tõesti palume kogu selle olukorra sinu hoolde. Issand, me võtame ka täna, palvetame ühe ema sinu hoolde. Seal on tõsised CD probleemid, kõhuvalu, halb enesetunne, kõhukinnisus ja ta ei julge ka väga enam midagi süüa. Issand, lähedased palvetavad. Reedel oli küll parem, aga eile läks jälle kehvemaks ja homme on ultraheli ja ei tea veel täpselt põhjust. Issand, me palume, et see võiks olla miski, millest jagu saab nii-öelda tavapärastasi maiste vahenditega, aga me kogu selle olukorra ikkagi palvetame sinu hoolde. Sinu jaoks on kõik võimalik, sina teed vägevaid tegusid ja
Ja ka selles kõiges, Issand, me palume, et kõiges sünniks sinu tahe. Issand, me palutame ühe venna sinu hoolde, ka kellel on samamoodi tervise probleemid, tuleb järeluuring, on palju mured sellega ka olnud, Issand. Too sina üks selgus ja aita selles olukorras edasi minna. Issand, aita tal ikkagi alati säilitada seda rõõmu, seda osaduslikust, nii nagu tal on olnud, tõesti juhida sellest olukorrast läbi. Issand, meil on sinu ette veel üks palve. Ühe poissõbra pärast, kes on juba lahkunud siit maailmast igavikku, aga me palvetame tema hinge jätkuvalt sinu hoolde. Sõde väga palvetab tema pärast. Ja nii meie ühes koos ka temaga, tema poissõbra pärast. Issand, selliselt see läks, aga aita säilitada julgus, aita säilitada lootus ja ka nendes igavikulistes asjades alati kogu lootus sinu peale panna. Sina tead kõike, sina näed kogu olukorda, sinu kätte võime kõiges endid usaldada. Issand, me palvetame sinu hooldega kõik need, kes meie eest palvetavad, kes nendest palveniitidest köie kokku teevad, et on üks palvevägi koguduse keskel ja nii palvetame sinu hoolde. Meie eest palve koguduse, Põlva Pühane Itsi Maare koguduse inniste, kogu sealsed tööd, tiki töötegijad. Palume Turu Henriki koguduse sinu hoolde, Issand, inniste ja hoia neid. Issand, me palvetame sinu hoolde meie missionerid Joona ja Helene, nendel on meie kogudus missionid, kui selliseks toetavaks koguduseks, Issand, hoia ja kaitse neid. Ja nii võime selles palvejulguses palvetada sinu hoolde, Tartu Maari koguduse töö, Issand, tõnista muusikatööd, hingehoiutööd, hoolekandetööd, laste, noorte tööd, missionitööd, tõnista juhatus, tõnista nõukogu. Palvetame kirikuehituse sinu hoolde, aita kõiki töötegijaid, vabatahtlike annetajad, eestpalvetajaid, aga nii Issand, võime paluda kõik tuleviku suunad sinu kätte, Issand, me palvetame Urmase pärast. Sina, Issand, tead kõik vaimuliku töö, kogu suunda, olukorda, vajadust. Issand, me palvetame Urmase sinu hoolde, palvetame 15. kuupäeva sinu hoolde. Issand, sündigu kõik, nii nagu sina tahad. Sündigu kõik sinu tahte kohaselt. Aga me palume, Issand, et see vaimulik töö siin Tartu Maarja koguduses võiks veelgi õnnistatud saada ja tõesti sinu sõna võiks kuulutatud saada ja iga töötegi on siin kulda väärt, Issand. Sina oled ju toonud selle välja, et põllud on valged ja töötegijaid on vaja, nii me palvetame, Issand. Me palvetame töötegijate pärast, et tuleksid töötegijad siia kogudusse, neid oleks rohkesti, neid oleks meil ka vabatahtlike rohkesti töötegijad, Issand, ja tõesti Urmase tulemise diakoniks palume kõik sinu hoolde. Aga Issand, nii võime usaldada ise endid kõiges sinu kätte. Me täname, et sina hoiad kõiki, kes õhkavad sinu poole. Ja sellepärast, Issand, sina hoiad, teame, et sina hoiad meid paljude hädade eest ja tõesti jätkuvalt palume seda. Issand, me jätkuvalt palume. Ja nii, mis meie iga ühe enda südame peal on, iga üks ju toob oma ka hingepalved siia sinu ette. Et isiklikud asjad, Issand, hoia meid igasuguste õnnetuste hädade. Issand, hoia meid sõja ja verevalamise eest. Ja me palume uue aasta sinu hoolde. Ehita uut aastat oma ihuliku ja vaimuliku õnnistusega. Et kogu maailmas ja meie maal au elaks, heldus ja tõde üksteisele vastu tuleksid. Õigus ja rahu üksteisele suud annaksid ja tõde võrsuks maast ja õigus vaataks alla taevast. Ja nõnda, Issand, uus aasta meile kõigile rohke õnnistuse aasta oleks
Issand, me ootame alati sinu armu, ole meiega ja aita meid. Aita meid armas, Issand Jumal. Ja viimaks, Issand Jeesus, sa surma ära võitja. Ole ligi nendele, kellel see aasta on viimaseks eluaastaks siin maa peal. Ja aita neid surma võitluses. Anna ennast igal ühele meist viimses hädas tunda kui elu Issand ja vii meid surma öö pimedusest läbi enese juurde taevasse, kus need, kes sinusse uskudes magama läinud, sinuga igavest õnnist juubeli aastat peavad ja austavad sind. Sind, kes sa isaga ja püha vaimuga elad ja valitsed igavesti. Oh Jeesus Krist, oh, kuule mind, oh, kuule mind, ma tahan ikka kiita sind. Issand, olgu teiega. Ülendagen oma südamed, meie ülendame südamed Issanda poole. Tänagem Issandat, meie Jumalat, see on õige ja kohus. Tõesti, see on õige ja kohus ja hea, et meie sind Issand püha, kõige väline Isa, igavene Jumal, igal ajal ja kõigis paigus täname Jeesuse Kristuse oma Issanda läbi, kelle pärast sina meie peale armu heidad, meie patud meile andeks annad ja igavest õndsust tõotad. Selle pärast laulame kõikide inglite ja taevaväe hulkadega sinu au nimele kiituse laulu. Issanda nimel, Hosianna kõrges. Me palume sind, halastaja taevane Isa, õnnista seda püha söömaaega kõigile, kes siin sinu laual koos on, leivas söövad ja karikast joovad ja sellega sinu poja ihu ja verd tema tõotust mööda vastu võtavad. Aamen. Meie Issand Jeesus Kristus, sel ööl, mil tema ära anti, võttis leiva, tänas, murdis ja andis oma jüngritele ning ütles, võtke sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Seda tehke minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis temaga karika pärast õhtus söömaaega. Tänas andis neile ja ütles, võtke jooge kõik sealt seest. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse pattude andeks andmiseks. Seda tehke iga kord, kui te sellest joote minu mälestuseks. Ja Jeesuse nimel meie palume. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu,
sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Sest sinu päralt on riik ja vägi ja sageli, kui te seda leiba sööte ja sellest karikast joote. Te kuulutate meie issanda Jeesuse Kristuse surma, kuni tema tuleb oma kirkuses. Issanda rahu, olgu ja jäägu meie kõikidega. Aamen. Kristus Jumala taal, kes Kristus, Jumala, kes maailma patud ära kandma.
ülistagu ja hoidku sind õiges usus. Igaveseks ja aastaseks eluks. Aamen. Jeesuse Kristuse ehi, sinu eest murtud ja rahutud. Aamen. Hoidku sind. Aamen. Issand on minu karjane, mul pole milleski puudus. Haljale aasale paneb ta mind lebama, hingamisveele saadab ta mind. Meie Issand on Jeesuse Kristuse ihu ja veri, meie eest ära antud ja ära valatud. Et kinnitagu ja hoidku meid õiges usus igaveseks ja õndsaks eluks. Ja Issand on hea ja armuline vaim, saadku sind su elu tasasele teerajale. Aamen. Issandat, sest tema on hea. Halleluja! Ja tema heldus kestab igavesti. Halleluja! Igavene Jumal, halastaja Isa, me täname sind, et sa meile kõik meie patud oled andeks andnud ja meid oma armsa poja ihu ja verega eesolevaks teeks oled kinnitanud. Me palume sind, hoia uuel aastal meile oma sõna ja armurikas sakrament ja saada korda, et need meie südames rohket vilja kannaksid. Sinu armsa poja Jeesuse Kristuse, meie Issanda läbi. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja antku sulle rahu. Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel.